Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Раҫҫейри ӗҫлекен пенсионерсен пенси виҫи ӳсет. Чӑваш Енре ку 85 пин ытла ҫынна пырса тивет. Пенси виҫи мӗн чухлӗ ӳсесси ҫын мӗнле тапхӑр ӗҫленинчен тата ӗҫпе тивӗҫтерекен предприяти е учреждени мӗн чухлӗ страхлав пайне тӳленинчен килет. Страховани пенсийӗ 2018-мӗш ҫулхи взноссене шута илсе 3 пенси коэффициенчӗ таран хушса ӳстернӗ. Кашнин ӳсӗмӗ хӑйне уйрӑм. Вӑл пенси фондне страховани взносӗ мӗн чуль тӳленинчен килет. Чи пысӑк 262 тенкӗ пулма пултарать. Тепӗр майлӑ каласан, пенсие ӳстерме 25 пин те 500 тенкӗ таран шалу укҫине шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пӗр расчет хыҫҫӑн страховани пенсийӗ вӑтамран 154 тенкӗ ӳснӗ. Ватлӑхра паракан страховани пенсийӗн виҫи вӑтамран 13 пин те 900 тенке ҫитет. Ку пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен икӗ хут нумайрах. Паянхи кун тӗлне республикӑри пенсионерсен 86 проценчӗ ватлӑхра паракан страховани пенсине илсе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.